Hello guys. Hello. Nggak tahu. Chừng yang trồng quy lo. Phải ra. Trồng quy đợt không phải ra. Yang lama gari habi maya. Ya ba chừng himui thang lấy tung. Kenapa ni like 4 kilometer high. Hakchal lama chừng himui thang na nenang. Cái logi wa tongo chini logi additional minister barang menang babran jandiang nggak tabuk jeng him lai tongo hatung bu kutung ma hai fano him lai tongo chini destination asin choginya ni bagi so kerengi tong di narang na tep phone gan kogono tongo o chini rangsak tripraha rangsak rupai ba shui ba subai henmani o kog role soino tini jengara phai sok bajak jump hill sabualo engkai jeng lama himang no 3 km lama himbi phaileka gari habi maya bisingo darkhung para hinjago mo sorry 7 km hai lama jeng himbi tongo tabuk odek himka tai odek himlai tongo chini yango logibo borok gilama baksaba bura tongo baksaba sikala baksaba enggak logibo chini borom ganang yam sarbo tongo haibano nasing neke boys le kebang haibano belekana aktif sikala rok panan paya bono ang sultan lengi tong hati kaisa na jepang bangai mani ang sulabia lama phaipru jaga khrek jange yakong dukhman mani tabuk bo kicha kicha sawi tong haipano himte hamui thang jauga tai busuk bo chal khosi do tini ang kok kaisa saramu chungu town hamjangnai rongni bagai town no hungkai pickup rok phunuk layu ai mate ai rai henai pia jesek bana nang town no doliam se thangi tong di pia ba jeng kha kungthai bara jat kungthai bara rok jesek bana thangi pukhuro habi tong di pia ba ni thile kamio no sotonai abo haino jesek bana nang doliam se tong di nang hatai hapung kawi bereka hangkai o thairong no nukha hangkai bkha thanda angu nokbar kesang khai boyer kesang sibai busago naphagi hangkai lengmani pogui thangu obo haino jeng gobang ma thairogo thangai berai rogo nuk naikha hangkai obo haino jeng feel khayu tongthogo wow cái còn là từ ba cái phải juga xem lại tông lama cái xem bây giờ bên này na mà hấp bông cana này 2 hours này tép của hấp bông của chụp tông hồi yang sắc hào lên khát thế này for the first time phải lên mà này sar lên khát sar asul ang jatling eko ot nano mani simcha cái chuyện từ kim trong này ai có bảo lên là lấy tổng